Mahasiswi-mahasiswiku. Hari ini kalian akan melaksanakan kegiatan kuliah kerja nyopet yang apabila disingkat maka akan menjadi KKN. Apabila kalian bisa melaksanakan tugas kalian dengan baik tanpa kurang suatu apapun, maka kalian akan mendapatkan sebuah apresiasi. Yang mana apresiasi tersebut tiada lain dan tiada bukan adalah berupa sharing profit atau Tiga. Siap. Pedes apa enggak? Pedas. Loh, ini yang bener yang mana? Dua-duanya. Ya Om, satu pedas, dua lagi nggak pedas. Siap, bentar ya. Oh iya, Non Bunga, Non Karina, istri saya sekarang lagi jualan pastel. Terima pesanan juga. Wah, enak tuh. Pastinya. Bunga pengen coba dong pastelnya. Oh maaf, saya nggak bawa pastelnya. Harga pastelnya berapa Om? Nggak tahu. Isi pastelnya apa aja? Nggak tahu juga. Wah, Om Indro gimana sih promosi pastel tapi nggak tahu semua? Iya, maaf Non, nanti saya tanya istri saya lagi ya. Om Indro, kok diem? Maaf Non, ini topraknya pedes apa enggak ya? Saya lupa ya. Assalamualaikum Bu Rahma. Waalaikumsalam Mbak Yuni. Bu Rahma lagi sibuk enggak? Enggak, ada apa? Ini saya mau promosi kalau sekarang saya lagi usaha makanan. Makanan apa? Makanan Jawa? Bukan. Makanan Sunda? Bukan juga. Terus? Usaha pastel. Itu mah jajanan, bukan makanan. Oh, iya juga ya. Kira-kira Bu Rahma mau beli ndak yo? Nanti saya tanya dulu Bunga dan Karina ya. Jangan sama Karina, jangan sama Bunga aja. Tapi Bu Rahma tolong promoin juga di kampus. Saya terima pesanan juga kok. Ya udah, nanti saya bantu promosiin juga ke kampus. Makasih yo Bu Rahma. Rencananya saya juga mau taruh pastelnya di warung buar sini. Siapa tahu toh banyak yang suka. Bagus itu, semakin banyak orang tahu, peluang penjualannya juga jadi semakin besar. Betul. Ya wes, saya cuma mau bilang itu aja. Sekali lagi terima kasih ya Bu Rahma. Iya, sama-sama Mbak Yuni. Bu, kata Om Indro sekarang Tante Yuni jualan pastel. Iya, tahu. Kok Ibu bisa tahu? Barusan Mbak Yuni telepon, promosiin pastelnya. Terus Ibu minta testernya nggak? Enggak. Ya, padahal Bunga mau nyoba. Kalau mau beli, jangan ngarepin tester. Gitu ya? Jadi kalau kena anto gimana? Ya aku baikin aja. Mau kemana, Bab? Biasa. Mau ngojek? Ya iya tuh, masa iya nguli? Emang udah nggak sakit badannya? Udah nggak. Masa? Iya. Nih lihat kalau nggak percaya. Tuh. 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 Aduh, aduh, aduh. Kan, bener kan masih sakit? Tadi mah nggak sakit. Ya sekarang sakit kan? Iya. Ya udah makanya istirahat dulu aja, Bab. Nggak usah ngojek. Kalau Bapak nggak ngojek, nanti kita nggak punya uang. Makanya kita mesti nanya ke Bos Saeb. Mau nanya apa? Kira-kira hari ini kita masih PKL atau udah magang? Iya. Nanti tolong kamu tanya ya ke Bos Saeb. Kenapa nggak kamu aja yang nanya sendiri? Saya takut. Lebih takut mana? Sama Bos Saeb atau nggak punya uang? Nggak punya uang. Maka dari itu, nanti kamu aja yang nanya sama Bos Saeb. Iya deh. Kenapa lu ngeliatin begitu? Kagak apa-apa. Eh lu ngapain ngeliatin gua sampai begitu? Saya pulang ngajak makan, gua jadi ngiler. Ya kalau ngiler makan lah. Bener. Lah, kalau lapar nggak boleh ditahan. Ntar sakit perut. Makan. Kalau gitu, nanti Bang Ojak ya yang bayar nasi uduknya. Lah kenapa jadi gua yang bayarin? Kan Bang Ojak yang nyuruh gua makan. Ya iya sih. Cuman kalau soal bayar, ya lu bayar sendiri lah. Mau beli nasi uduk? Kagak, saya mau ngomong sama Bang Ojak. Ada apaan? Saya mau cerita soal orang yang deketin Yeyen kemarin. Ya, kenapa dia? Tadi pagi pas saya jemput Yeyen, dia datang lagi ke tempatnya Kang Tisna. Dia ngajakin ngobrol Yeyen lagi. Oh. Eh, kok cuman oh sih? Kan saya khawatir kalau Yeyen kenapa-napa. Lah emang Yeyen ini ngapa? Ya nggak apa-apa sih. Ya terus ngapain lu khawatir? Ya orang Yeyen ini baik-baik saja. Iya sih. Hmm? Siap gerak. Kencang kanan gerak. Tegap gerak. Berhitung mulai. 1, 2. Lapor. Apel siaga siap dilaksanakan. Laksanakan. Siap laksanakan. Istirahat di tempat gerak. Selamat pagi, Selamat pagi. mahasiswi-mahasiswiku. Hari ini kalian akan melaksanakan kegiatan kuliah kerja nyopet yang apabila disingkat maka akan menjadi KKN. Apabila kalian bisa melaksanakan tugas kalian dengan baik tanpa kurang suatu apapun, maka kalian akan mendapatkan sebuah apresiasi. Yang mana apresiasi tersebut tiada lain dan tiada bukan adalah berupa sharing profit atau bagi hasil dari pendapatan kalian hari ini. Paham? Paham. Tanpa banyak kata lagi. Dengan penuh semangat dan hati yang riang gembira, mari kita ramaikan kasanah percopetan di kota ini. Siang, Buah. Iya, siang Buar. Mau beli apa? Nggak beli apa-apa. Mau ngegosip ya? Bukan. Terus mau apa? Ini saya mau nitip pastel di sini buat dijual. Buah jadi bikin usaha. Loh ya jadi dong. Saya ini kan orangnya kalau ngomong sesuai sama tindakan. Nggak cuma omdok doang. Iya. Nah, iki lho Buar. Buah mau naruh harga berapa? Bagusnya berapa yo? Menurut saya sih jangan kemahalan. Kalau kemurahan, yo saya yang rugi. Jangan sampai rugi juga. Yang namanya orang jualan mesti dapat untung. Kalau gitu saya taruh harga 2.500. Oke, kalau gitu saya jual dengan harga 3.000. Kok 3.000? Ya iya, biar saya dapat untung juga. Buar ndak ikhlas toh bantuin saya? Ya ikhlas, tapi kan saya mau dapat untung juga, Buah. Seperti yang saya bilang tadi, yang namanya jualan ya mesti dapat untung. Ya wes lah, nanti jangan lupa dipromosiin ya, Buar. Siap. Dek. Adek. Ada apa, Kak? Kamu ikut kakak yuk. Kemana? Ke kafe. Nggak mau ah. Ikut aja sayang, daripada bengong terus di rumah. Bengong nggak bengong kok, Bu. Enggak apanya, barusan aja bengong. Enggak kok. Kalau enggak, kenapa kakak manggil kamu nggak denger? Bunga lagi dengerin podcast. Sebaiknya kamu tetap pergi, biar ada kegiatan. Sekalian kamu belajar bisnis dari kakak kamu. Ya udah deh. Yaudah yuk. Ntar dulu, Kak. Bunga mandi dulu, ganti baju, terus make upan dikit. Ya.